nesithandathu. Ekaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu wathi Eli lama sabachthani, oko-ke ukuthi Thixo wami undishiya ilizwi likaKristu lidlula ubumnyama bubaleke kwangaki inkosi ingasikelela lithamsanisa ngoKristu umkhulu wethu. Amen. Iphelile ngoku itoyitoyi. Abantu bebelapha bamkile, osihamba nje bajikile. Ivangeli zontathu zesinoptiki siyavumelana ngoba kwaba mnyama. Kameta kokuthethandazana ilizwi likaThixo. Siyavumelana zontathu esinoptic gospels kwatsho kwaba mnyama. Kameta kokwethu amaJuda xa ebala ixesha ayeqala ngo-6 ekuseni, ngo-7 i-hour yokuqala kuthiwa intsimbi yokuqala le, ngo-8 i-hour yesibili. Kameta kokwethu ubumnyama buqale ngentsimbi yesithandathu. Kameta kokwethu bayotsho ngentsimbi yesithoba. Uba benza ibeka kahle ngeli xesha lethu kwaba mnyama ngo-12 o'clock emini. Kameta kokwethu kodwa ilizwi lona lawathethwa ngothi emva kwemini. Ilizwi likaThixo, ilizwi likaThixo. Thixo wami, Thixo wami, undishiya ngani? Kameta kokwethu ithetha ntoni le nto yobumnyama? Iimiseyazi zithi yayiyi-eclipse le eyayisenzeka antifuni bawugwanini yayingeyo-eclipse. I-eclipse geographically yenzeka xa kudibene inyanga nelanga. Kameta kokwethu ukusibona i-eclipse kumele unimidimasi. Antifuni yayingeyo-eclipse. Ipasika xwanini yayisenziwa xa inyanga igcwele. Geographically inyanga igcwala xa inyanga ikude kunelanga. Yayingeyo-eclipse le itayibangela uba kule mnyama uThixo walifaka izulu. Wafaka izulu. Ilizwi likaThixo, ilizwi likaThixo lavalwa izulu. Livalwa ngantoni izulu? Livalwa ngenxa yoba isono samongamela uYesu. UThomasi Lukhado, isono masisimamele sisiNgesi. He was not a sinner, but he became sin. Kameta kokuthethandazana ilizwi likaThixo wanika isono sethu Yesu. Zathini izinto babamnyama. Kameta kokwethu he became disfigured. Kameta ngcwele sokumkhangela ababakaloba basekhonele udyaniwe ushiwe ngabantu. Indoda eyamfathethwa ekhaleni lesifu. Nawe ungene kule ndawo unoba kubumnyama. Nami ndingena kule ndawo ndinoba ngubumnyama. Kodwa i-president sasetwa nguYesu aphuthi, when you look on your right and when you look on your left, don't jonge ezantsi ujonga phezulu ungaboni nto. The only hope is to turn to God. Thixo wami, undishiya ngani? Ungena pha mhlawumbi abantwana bakho baziqinisele kwisiselo esinyelisayo. Mhlawumbi
Thixo undishiyanga khameta kukwethu mandithi ke xa ndikwele ufele lukaThixo ndiphawula lona khameta kukwethu bawukhombela njengetheolojini lapho kumele uzikwazi ukuba zinhlanu khameta kukwethu izinto ezibekwa ziprotestants khameta kukwethu kuthiwa kwezo zi-5 solinas xa zibizwa sola scriptura, sola de gloria, sola Christus, sola fide khameta kukwethu kodwa mna phela benza inyathela ilekethi sola gratia by faith alone khameta kukwethu ngoba sisindiswa ngofele madoda kuquliselapha isono noyesu waseNazaretha khameta kukwethu layiwindawi lesono khameta kukwethu masipawuloba alikalangapha eKhalvari alikalangapha akala ede wathabo waqapha kumtyholi wangena esonweni khameta kukwethu kodwa bengifuna ukuthi usathana angaziwina ibattles ezincane kodwa the war belongs to God khameta kukwethu angaziwina ibattles ezincane usathana kodwa the war uThixo azayiwina because God wins. Because God wins. Uyawina uThixo noba uyaqanjwa xa uqesha uyawina uThixo noba awuzazi uzawuthi wafika ekhaya utye ntoni kodwa uyawina uThixo noba awunamali yobheka esikolweni kodwa uyawina uThixo wawina kwidiliseela madoda uDavide ejongene noGoliathi ithembali wathi uphathe intshontshe bazomnandisa egameni lenkosi because uyawina uThixo wawina eDothani wabawabona athi umbhali umfula amehlo abone ubaninzi babo abangakuthi khameta kukwethu ngaphezu kwabangakubo because uyawina uThixo nakweyakho uzawina angathi sathana uyawina kwalomzuzu kodwa ngifuna ucela uba uzawina uThixo khameta kukwethu noba awuphangeli isintanga zifake isitayele kodwa uyawina uThixo angathi uyawina umtyholi okwalomzuzwana kodwa ngifuna ukubalisela uba ubona nje uphethwe nesigqibo uzawina uThixo uyawina uThixo uyawina uThixo wawina eShusani madoda uModekhayi esekhonjwe umthi kodwa sajika izinto kodwa namthi ebaqonqela uModekhayi ngiqobeni kuwo uHamani ngoba uyawina uThixo wawina eBhabhiloni emlonyeni wenkonyama abayeka uDanyeli khameta kukwethu kodwa wafika asalele umthatho ngoba uyawina uThixo wawina eGetsemane khameta kukwethu akufa ubunzima bomqamleza kodwa wawina khameta kukwethu ngathi ndiyasiva sivuma ingoma ka-Eastern Farm ethi nayivaliwe isango ungekho bani onesidingo kodwa yayinguye onebabo khameta kukwethu nokuvula amasango ezulu khameta kukwethu mandithi-ke xa ndisehla kodwa noba kungamnyama from 12 o'clock to 3 o'clock uyazufo noba kungamnyama kodwa uyazufo ngoba ngofa nakhulumila noba kungamnyama endlini yakho noba kungamnyama emtshatweni kodwa uyazufo bambelela khona
wafika nakwelamikhaya nawenza ngokwethu wafika nakweyami impilo wayitwitha ngamatayilo eliyo ngoba uyawina ngathi usathana uyakhulungela kodwa akezowina iwo Você.